Gadewch ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti i ddod i'n plith, tywallt y lan ysbryd arnom. Bendithion ni nawr, i ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant i'n Arglwydd Iesu Grist. Amen. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Fel y gwyddoch chi, ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr gydewch ni droi at air Duw at lyfr y Salmau, at Salm 127. Salm 127. Os yr arglwydd nid adeilada ti ofer y llyfuria ei adeiladwyr wrtho, os yr arglwydd ni cheidw y ddinas ofer y gwyliau y ceidwad, ofer i chwifore godi, myned yn hwyr i gysgu, bwyta bara gofidiau, felly rhydd y fe hun yw anwylid. Wele plant etifeddiaeth yr arglwydd, ei wobr ef yw ffrwyth y groth. Fel y mae seithau yn llaw y cadarn, felly y mae plant ieuenctid. Gwyn ei fyd y gŵr a lanwodd ei gawell seithau a hwynt, nis gwaradwyddi'r hwy, pan ymddiddanant ar gelynion yn y porth. A bydde bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto a Dduw am fraint eto cael dod ger dy fron i ddod o flaen gorseddfainc o ras ac bod yn agroeso gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am y ffordd a agorwyd i ni. I ni'n diolch i ti am y ffynon sydd yn darparu golchiad llwyr i ni, fel y gallwn fod yn wynach na'r eira. I ni yn diolch i ti bod maddeuant pechodau. Ger i'r un drwg ddod a sibrwd am heion i ni ac yn hatgoffa ni o'n gwendidau, o'n methiannau, o'n crwydradau cyson. I ni yn diolch i ti bob un tro gallwn ateb a dweud bod yr Arglwydd Iesu Grist wedi marw ar y groes yn ein lle, neu fod wedi i gosbi am ein pechodau ni, pob un o'n pechodau, y gorffennol, presennol a'r dyfodol, y cyfan wedi delio â hwy ar y groes, a bod yr Iesu wedi'n maddau ni'n llwyr. I ni yn diolch i ti am hyn, yn diolch bod yna ffordd i bechaduriaid, i cael bod yn blant i Dduw. Ac o Dduw yn yr oes i ni'n byw ynddi, oes llawn anghrediniaeth, oes fodern, oes llawn cyffro, llawer o sŵn a miri, llawer o ddathlu pan nad oes dim byd i ddathlu amdano. Yn yr holl sŵn sydd o'n cwmpas ni, o Dduw, mae'n edrych mor anodd, mae mor galed i gyrraedd unrhyw enaid, dim diddordeb yn unrhyw le, yn dy bethau di. Ond o Dduw, yr wyt ti yn holl alluog. Ac y mae'r groes mor bwerus, mae'r gwaed mor bwerus, y mae modd golchi y fath bechod i ffwrdd. Yr wyt ti'n abal i wneud y pethau hyn, y mae'r efengil yn gallu trawsnewid enaid mewn eiliad. Ac o Dduw, i ni'n gwybod, os yw dy ysbryd i ar waith, yna rwy ti'n gallu gwneud yr hyn sydd yn llwyr amhosibl i ni. Ac felly yn galw arna ti i adeiladu, yn galw arna ti i ychwanegu'r fendydd a'r cynnydd a'r ffrwyth. Does dim ffrwyth os nad wyt ti yn gweithio. Ac felly ni'n galw arna ti i weithio. A byddwn ni'n cael gweld pobl yn dod i gredu ac i edifarhau a phwyso ar yr Arglwydd Iesu Grist. Ond hefyd o Dduw, y cawn gweld ffrwyth hyn, y cawn gweld bywydau o sancteiddrwydd, ymwahaniad o'r byd. O Dduw, tyrd un plith, i ni'n gofyn, i ni cael profi dy bresenoldeb yma y prynhawn hwn, a byddwn ni yn ymwybodol o'r tawelwch hynny, a byddu di yn gweithio yn ein plith ni. Ac o Dduw, y byddu di yn peri, y bydd yr ysbryd yn arwain yn eidiau hyd yn oed i'r adeilad hon i wrando ar dair, neu i'r wefan neu i ba le bynnag, y byddu di yn gweithio yn agor i llyged a'i clustia, yn peri iddynt gofio rhywbeth y maent wedi glywed blynyddoedd o'r blaen. Y bydden nhw'n cofio rhyw adnod, yn cofio rhyw weddi, cofio emyn, cofio neges, cofio'r adeilad, ac o Dduw, y bydd hyn yn dod ac ar gyhoeddiad o bechod dros yr enaid. Felly o Dduw, gweithio yn ein plith ni, gweithio yn ein gwlad ni a gwledydd y byd. Tyrd bendithiad y bobl, dy saint o Dduw, dy weision ffyddlon, ac i ni yn gofyn y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu goriwch pob un enw arall. Felly o Dduw, tyrd lawr ein plith nawr, arwain i diogela ni, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni ganu emyn rhif 28,
Nawr, ni'n cofio bod ni fod i barhau gan i chydig yn dywelach na'r arfer, ond i ni yn mynd i sefyll i gan i hon. Emyn rhif 28, pa le pa fodd dechrau folianu'r Iesu mawr, ol reinio i ras, ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. Gadewch ni sefyll i gan i emyn rhif 28. Bydd awyn testyn o'r salmau, Salm 127 ar adnod gyntaf. Salm 127 ar adnod gyntaf. Os yr arglwydd nid adeilada ti, ofer y llafuria ei adeiladwyr wrtho. Os yr arglwydd ni cheidwad ddinas, ofer y gwylia y ceidwad. Mae'n siŵr o fod i Dafydd ysgrifennu'r salm i'w fab Solomon, ac rhoddodd y cyngor gore i'w fab, pan oedd yn gwybod yr hyn oedd o'i flaenau. Ond hefyd yn gwybod dyma'r pwysicaf oll, y cyngor pwysicaf oll ar gyfer pob rhan o fywyd. Be bynnag oedd yn gwynebu Solomon, oedd Dafydd yn gwybod yr hyn a wyneba, bydde Solomon yn ei wynebu, fel dilynydd iddo. Roedd yn gwybod yr anhawsterau, roedd yn gwybod yr holl trealon, roedd yn gwybod yr holl dasgau oedd o'i flanau, ond oedd hefyd yn gwybod dyma'r cyngor gore i'w roed iddo fe. Os yr arglwydd nid adeilada ti, ofer, allwch chi ddweud gwastraff amser, di-bwrpas, does dim byd yno fe, ofer y llyfuriau ei adeiladwyr wrtho. Os yr arglwydd ni cheidw'r ddinas, ofer y gwylia y ceidwad. Mae yna
rhyw ymdeimlad yma, lle chi ddychmygu Salm 121, newch chydig nôl o'r Salmau, Salm 121, a na i ddarllen y Salm yma ar ei chyfanrwydd, a meddyliwch, os ych chi'n Gristnogion, meddyliwch, ai dyma'r math o gyngor fyddech chi fel Dafydd yn rhoi i Solomon, ac ai dyma'r cyngor fyddech chi yn rhoi i'ch plant. Yn gwynebu'r oes yma ni'n byw ynddi. Yn gwynebu yr holl fydolrwydd, yr holl anfoesoldeb, yr holl drais, yr holl angrediniaeth, yr holl ddifaterwch, materoliaeth, lle chi'n rhestru geiriau dir i ddisgrifio'r oes ni'n byw ynddi. Beth yw'r cyngor byddech chi'n rhoi i'ch plant? A na i ddarllen Salm 121, dychmygwch, ai dyma'r cyngor byddech chi'n rhoi i'ch plant. Dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd o'r lle y daw fy nghymorth. Lle chi dychmygu, Dafydd yn dweud na, lle dychmygu unrhyw Cristion yn dweud na, dyrchafwch yn gyntaf eich llygaid i'r mynyddoedd. Os chi'n mynd i wneud unrhyw beth, gwnewch hynny. Tybyn ni, y cyngor mae pobl yn rhoi heddi yw, ni'n mynd i roi gwersi ychwanegol mathemateg i chi, ni'n mynd i roi gwersi ychwanegol Cymraeg a Saesneg i chi, ni'n mynd i cael rhyw athro gwyddoniaeth i roi gwersi ychwanegol i chi, i wneud yn siŵr bod chi'n mynd trwy tygau i cael eich A serenog, ac yna i chi mynd i cael lefel A, ac i chi cael eich A serenog, neu beth bynnag yw'r un mwyaf cyfoes heddi. Ac i ni'n mynd i wneud yn siŵr bod chi'n cael y gwersi pêl-droed a rygbi a chriced gorau, gwersi nofio, a'r cystadlaethau, a'r bath o dynau. Dyna'r beth gorau i chi'n wneud yn siŵr bod chi'n cael y cyfleon ar y fforddiant, chwaraeon gorau, y gwersi offerynnau gorau, a'r addysg gorau, ac i ni'n mynd i'n siŵr mai dyna fe, dyna le ni'n mynd i roi dim pwysles ni arno. Anghofiwch cwrdd pobl ifanc, anghofiwch yr oedfan ar y sil a'r cwrdd gweddi, gewch chi ddod i reina, ond y cyngor i ni'n roi i chi, byddwch yn blant bach da gweithgar. A'i nôl i'r Salm. Gydewch chi ni welai dyna geiriau pobl ddiwiol. Dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd o'r lle y daw fy nghymorth. A fy nghymorth, fel petai ni'n atgoffa'n plant, atgoffa'n yn wylid, fy nghymorth a ddawodd i wrth yr arglwydd. Yr hwn a wnaeth nefoedd a dear. Yr un sydd yn fy helpu fi yw'r un sydd wedi creu'r nefoedd a'r dear. Ni ad i fe eith droed lithro, ac ni hunad y geidwad. Fydd e ddim yn cysgu. Wneith e ofalu amdano ti, dyrchafwch eich llygaid tuag ato fe, ni hyn ac ni chws ceidwad Israel, yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw, nid deri'r hael y dydd na'r lleiad y nos, yr arglwydd, ath geidwr rhag pob drwg. Ydych chi ddychmygu tad neu mam yn dweud nad blentyn, chi ar fi'n camu mewn i'r byd, i chi wneud dewis ffôl fan hyn. Chi'n sylweddoli wrth droi at yr arglwydd ath geidw rhag pob drwg, fe a geidw dy enaid. Yr arglwydd a geidw dy fynediad a thyfodiad o'r pryd hwn hyd yn dragywyd. Dyna cyngor y doeth, y diwiol, i'w plant, i'w anwylid. A dyma oedd cyngor y salmydd fan hyn i Solomon. Os yr arglwydd nid adeiladau'r tŷ, na'n siŵr mae'r arglwydd sydd yn adeiladu'r tŷ. Gwna'n siŵr bod yr arglwydd ym mhob dim. Gwna'n siŵr fod dy egwyddorion di, dy flaenoriaethau di yn y man cywir. Paid a phoeni am wyddoniaeth, paid a phoeni am sillafu, paid a phoeni am dy oedran darllen, paid a phoeni am fathemateg, paid a phoeni am faint o hyd y pwll sy'n gallu gwneud mewn 1 munud, paid a phoeni sy'n gallu cicio pêl, paid a phoeni sy'n chwarae'r delyn, neu'r piano, neu'r trumpet, neu'r trombone, neu beth bynnag. Dyma'r peth bwysig. Gwna'n siŵr mae'r arglwydd sydd yn adeiladu. Gwnewch yn siŵr bod eich proffes chi'n iawn. Dyna beth mae'n dweud. Pan adeiladodd Solomon di yr arglwydd a'i balas, fe welodd yr arglwydd yn help iddo yn ei gynorthwyo. Roedd yr arglwydd yn y cyfan. A gwybu heb ei ddiw, ni all lwyddo o gwbl. Mor bwysig yw'r wers hon i ni heddi. Mae mor bwysig yn dweud. Dwi yn sicr o hyn i ni wedi colli'n golwg ni ar hyn. I ni wedi hen golli ers blynyddoedd, ond mae e'n fwy amlwg nawr nag fuodd erioed. Mae'r weledigaeth wedi mynd, mae'r pwysles wedi mynd. I ni'n gofalu am bob math o bethau, ond nid y pethau pwysig. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar adeiladu sydd yn ofer, yn ail adeiladu sy'n werthfawr, ac yn drydydd adeiladu parhaol. Wel, yn gyntaf, yr adeiladu ofer yma. Os yr arglwydd nid adeilada'r tŷ,
ofer y llafuriau ei adeiladwyr wrtho. Os yr arglwydd, ni cheidw y ddinas, ofer y gwyliau ceidwad. Wel, am gyngor. Am gyngor oedd o Dafydd i'w fab. A dyn ni yn gweld pwysigrwydd yr hyn a ddywedodd. Rhaid bod yn ofalus fod yr hyn yr ydym yn gosod ein dibyniaeth arno o Dduw. Mae nid ofer yw y cyfan. Dyma'r iaith yr ysgrythyr. Y gwrthwyneb i hyn yw ofer. Os yw o Dduw, dyw e ddim yn ofer, mae e'n werthfawr iawn. Ac felly, pan mae'r ysgrythyr yn dweud mae ofer yw gwneud rhywbeth, yna mae hwnna'n eitha dweud yn dweud. Nid dweud, wel, falle neitha ddim y tro. Dwi ddim yn dweud, wel, gewn ni weld mewn chydig bach o amser beth a ddaw. Dwi ddim yn dweud hynny, mae'n dweud ofer. Ofer yw'r cyfan, ofer yw'r adeiladu. Gwastraf amser. Di bwys, dwi ddim o werth ysbrydol i neb, os mae nid yr arglwydd sydd wedi adeiladu. Ac felly rhaid i ni fod yn ofalus fod yr hyn i ni wedi gosod ein hymddiriedeth arno o Dduw. Dros y cynrifod ni wedi gweld bod llawer o adeiladu wedi digwydd i ni gallu gweld, a ni'n gweld olion adeiladu yn agos i ble ni'n byw. Mae yna gastell gafodd e byth i orffen hyd yn oed. Adfeilion castell yw e. Ac felly nid hyd yn oed castell gorffenedig, doedd nhw'n hyd yn oed i gallu gorffen yr adeiladu yn y lle cyntaf. A chi ni weld ar hyd a lled o wlad, olion, adfeilion, hen dau wedi cael ei tynnu lawr bellach, wedi pydru. Ond mae'n adeiladu arbennig fan hyn yn does. Nid fel yr adeiladau hynny sydd yn pydru gydag amser. Beth bynnag y gwaith ar y pryd, y cyfan, efallai allech chi ddweud, wedi mynd yn adfail, ond fan hyn, i gallu'r sôn am wahanol adeiladu yn ôl y salm yma. Siwr o fod, allan ni addasu hwn i ddisgrifio llawer i beth. Ti, yr arglwydd i Solomon oedd yn adeiladu ti yr arglwydd. Felly, os yr arglwydd, nid adeilada ti yr arglwydd Solomon. Ofer y llafuriau ei adeiladwyr wrtho. Gallai fe fod yn hynny, neu pala Solomon. Ofer bydd yr adeiladu, os nad oedd yr arglwydd yn di. Allech chi ddweud na fel adeiladu, wel, ni'n gweld yn yr salm yma ar ei chyfanrwydd, teulu, cartref, dim o reidrwydd y brics nawr ac yn y blaen a pethau felly. Na, ni'n sôn am gartref, am aelwyd, am deulu, am phlant, neu beth bynnag. Allech chi ddweud, os nad yw'r arglwydd yn y cyfan, os nad yw'r arglwydd yn ben, os nad yw'r arglwydd sydd wedi sefydlu fe, os nad yw'r fam a'r tad enghraifft yn y lle cyntaf, os nad yw'r ddau yn un yng Nghrist, mae yna broblem ond oes. Dyna ddangos i chi, allech chi ddweud, dyna ofalus dylsai pobl fod ynglyn â'r pobl maen nhw'n priodi. Bod yna arweiniad gan yr arglwydd, bod yr arglwydd yn ganolog yn y berthynas i ddechrau. Ac yna os, yn ôl y wyllus Duw, bod nhw'n cael plant yna, fe fydd y teulu yn tyfu, os ddim, fe fydd y cartref yna'n hyfryd gan mae'r arglwydd sydd yn ben ar y cartref, ar yr aelwyd honno. Ac os plant, yna'r ffordd mae'r plant yn cael ei magu, fel aelwyd yng Nghrist yn cael ei harwain. Hyfryd yn diwedd, cael yr egwyddorion yn iawn. Beth sy'n dod yn gyntaf? Gwersi mathemateg? Gwersi Saesneg? Cael aros lawr yn hwyr i wylio gêm bêl-droed? Ond ddim yn cael aros lawr yn hwyr i fynd i gwrdd pobl ifanc? Ond nid dyna yr oes i ni'n byw yn ni. Ar y Sul, gwell aros gatre ar nos Sul, achos mae ysgol bore fori, a eto i gyd, i chi'n meddwl, wel, falle o'n nhw'n lan nos Iau yn gwylio gêm fawr bêl-droed. O, ddim os bod chi wedi blino ar fore dydd Gwener. Sdim ots achos mae'n gêm special. Ac eto, oedd na oedfa bregethu efengylu ar y Sul. A pwysigrwydd mae rhaid cael nhw'n y gwely'n gynnar. Ofer yw'r adeiladu, os nad yr arglwydd sy'n flaenllaw, os mae nid fe sydd wedi adeiladu yn y lle cyntaf. Allwn ni sôn fan hyn am fudiadau crefyddol, gallwn ni, cenhadol. A yw Duw ynddynt, mudiadau cenhadol heddi. Faint ohonyn nhw mae'r arglwydd yn wir flaenllaw. Maen nhw'n mynd allan yr maes cenhadol, ond yn yr oes fodern yma. Pobl ifanc yn mynd mas, a maen nhw'n gweithio mewn ysbytau, maen nhw'n helpu'r tlawd, neu lot o bethau da, dim byd i wneud gyda'r ble maen nhw'n sefyll yn ysbrydol.
Maen nhw wedi cael blwyddyn o brofiad mewn gwlad tramor yn helpu pobl, ond nid dyna yw galwad i'r weinidogaeth, nid dyna'r galwad i'r faes cenhadol, ac eto mae'r mudiadau cenhadol yn hybu hwn. Ddim yn gofyn, a ydych chi yn gadwedig, a ydych chi wedi'ch galw i'r weinidogaeth, i'r maes cenhadol? Os nad yw'r arglwydd yn yr adeiladu, ofer yw'r cyfan. Sawl mudiad cenhadol allwn ni ddweud, ofer yw'r cyfan. Llawer siwr o fod bellach. Eglwysi. O llawer i eglwys wedi dechrau eu dechreuadau nhw heb Grist. Ond nid yw'n anwir? Nid Crist a'r groes sydd yn ganolog yn eu heglwysi nhw. Nid hyd yn oed o'r cychwyn. Ac felly rhaid i ni ddweud ofer yw'r cyfan. Rhai eglwysi wedi ei seilio ar Grist ac wedi dechrau yn dda, falle mewn cyfnodau o ddiwygiad a bendituri, ond degawd ar ôl degawd yna beth sydd yn digwydd, lleihau ar y presenoldeb, ar pwlpit yn gwanhau, ar neges yn gwanhau, ac bellach efallai mwy o hwyl ysbryd, mwy o ganu, mwy o sŵn, mwy o feri, mwy o fydolrwydd, pob math o bethau yn digwydd, ond nid Crist a'r groes ac ymwahaniad o'r byd sydd yn ganolog o dim byd bellach yno nawr. Ac felly rhaid i chi ofyn, ai Crist sydd wedi adeiladu, ai'r arglwydd sydd wedi adeiladu'r eglwys honno bellach? Ai fe sydd yn parhau yn yr eglwys? Na, mae e wedi hen fynd. Hen droi cefn arno. Neu beth am yr unigolyn, am enaid yr unigolyn? Pwy sydd wedi gwneud yr adeiladu yn eich enaid? Ar sail beth i chi'n dweud eich bod chi'n Gristion? Ai o Dduw yw eich proffes? Rhaid bod yn ofalus mae nid ofer yw'r ymdrechion i adeiladu i wneud proffes. Fel tŵr Babel, nid oedd yr arglwydd o'i plaid, ac felly nid oedd yn yr adeiladu. Ofer oedd y cyfan. O, bydde llawer i broffeswr efengyledd modern yn dadlau cymaint a hyn dwi wedi glywed e. Yn dweud, ofer? Chi'n dweud o'r pwlpid, mae ofer yw proffes. Pa hawl sydd gennym gwestiynu dilysrwydd proffes, dilysrwydd rhyw fudiad crefyddol sydd yn gwneud llawer i helpu pobl? Pa hawl sydd gyda chi i roi marc cwestiwn pa mae rhywun yn proffesu? I ddweud, dim dwi'n mynd i marc cwestiwn, ond i hyd yn oed mentro dweud mae ofer yw'r broffes. Sawl un i chi wedi clywed sy'n dweud yna, sawl un i chi'n gwybod sy'n meddwl hynny? Sdim hawl gyda ni i gwestiynu. Ac eto, efallai bydd yna nifer fawr o'r rhain yn holledigaeth tragwyddol. Ac fi'n siŵr pryd hynny fydden nhw yn gwybod mae nhw sydd ar fai, ond dwi'n siŵr bydden nhw'n tybio hyn. Petai na rhywun di roed marc cwestiwn ar fy mhroffes bydol. Mor ddiolchgar fydden ni. Ofer y mae'r ysgrythyr yn dweud, os nad yw'r arglwydd ynddo, ofer yw e. Dim os beth yw'r adeilad, os yw e'n edrych fel adeilad, os yw e'n edrych fel Cristion, os yw e'n edrych fel rhywbeth Cristnogol, os nad yw'r arglwydd yn y cyfan, yna ofer yw e, gwastraff amser. Dyw e ddim o werth ysbrydol tragwyddol i neb. Mae e'n ei mwy o niwed. Dyw'r salmydd ddim yn dweud nad oes dyletswydd gennym ni adeiladu, dwi ddim yn dweud hynny, neu mae eistedd nôl yn unig sydd rhaid i ni wneud a gadael i'r arglwydd wneud y cyfan, dwi ddim yn dweud hynny chwaith. Mae gennym gyfrifoldeb, rhaid i'r Cristion ac i'r eglwys fod yn brysur yn ofalus wrth adeiladu. Os ych chi'n adeiladu rhywbeth yn yr ardd neu yn y tŷ, ystyniad neu beth bynnag a chi sy'n neud e, i chi wneud yn siŵr bod chi'n neud eich mesuriadau, prynu'r defnydd addas, yn rhoi pob beth yn y man cywir. Chi'n gwirio popeth sawl gwaith achos chi'n adeiladu. Mae'n bwysig ond yw e hefyd yn yr eglwys bod ni'n brysur, yn weithgar, yn ofalus, yn adeiladu, yn ffyddlon. Ond cofio trwy'r cyfan, mae'r arglwydd sydd yn gwneud y gwaith. Mae yna gyfrifoldeb ganddi. Ond o Dduw yw'r cyfan. Fe sydd wir yn wneud yr adeiladu. Os chi'n edrych nôl i ddyddiau Moses, yr oedd yr arglwydd yno'n doedd o'r oedd yr arglwydd gyda Moses, gyda'i was, gyda'i bobl.
Ac fe roddodd Duw bopeth i'r Iddewon yn dod. O'r holl wybodaeth oedd angen arnynt, yr holl gan llawiau, yr proffwydi, yr ysgrythyr, y gyfraith, roddodd e bopeth iddyn nhw, ac roedd yr arglwydd yn y cyfan. Ond yna, dros amser be ddigwyddodd, ath yr Iddewon fe weithiant yn galed i gadw Iddewiaeth. Roedden nhw'n bobl neis, yn ffyddlon i'r achos. Yn ffyddlon iawn i'r achos. I gadw Iddewiaeth fynd. Wrth weld paganiaid mewn gwledydd eraill ac yn trial dod mewn, mae angen cadw Iddewiaeth i fynd, a cadwant yn llym at ei daliadau, ei seremoniau, ei credoau, ei traddodiadau. Dyna beth o'n nhw'n dda iawn, o'n nhw'n weithgar iawn. Ond dyma'r tristwch. Yr oedd yr arglwydd wedi gadael nhw ers amser, yr oedd nhw wedi gadael yr arglwydd allan. Nid oedd yr arglwydd yn y cyfan. Yr oedd eu crefydd nhw nawr yn grefydd ddynol. Yr holl reolau, yr holl traddodiadau, roedd e'n grefydd cyffyrddus iawn. Roedd e'n rhywbeth o'ch chi'n gallu gweld yn weledol. O'ch chi'n gweld y ffordd roedd yn edrych yn y geiriau nhw'n dweud yn yr arogl darthau a pob math o bethau. Roedd chi'n gallu gweld a'i ddeall ac yn dweud, mae hwn yn hyfryd, a rhyw deimlad ac emosiwn siwr o fod, ac felly roedd ei ddewiaeth yn ffynnu, roedd yn tyfu, roedd yn cryfhau, ac roedd nhw'n ymdrechu ac yn selo, cofiwch, Paul cyn iddo fe ddod yn Gristion, roedd yn fod yn lladd pobl, ei herlyd nhw os ydyn nhw'n torri'r gyfraith. Ond y broblem oedd hyn. Yr holl seremoniau crefyddol yr Iddewon nid oedd Duw ynddynt, bellach. Yr holl traddodiadau da llawer i beth o wneithant, a moesol allwch chi ddweud, ond nid oedd Duw ynddynt. Roedden nhw'n foeseg heb Grist, heb Dduw, heb yr arglwydd. Nid oedd Duw yn cael ei ogoneddu. Nid ef oedd wedi adeiladu. Roedd y cyfan yn ofer ac wrth iddynt ychwanegu ei rheolau ei hunan, ond roedden nhw'n wneud hyn heb Dduw. Ac felly yw hanes yr eglwys ac yn sicr yng Nghymru. Dros y canrifoedd, ond nid yma beth i ni wedi weld, Cristnogaeth, eglwysi wedi adeiladu, mudiadau Cristnogol, cynulleidfaoedd yn tyfu, ond ni osodwyd y sylfaeni ar Grist. Nid Crist oedd y congolfaen. Nid yr efengl syml oedd yn ganolog. Nid Crist croeshoeliedig oedd yn cael ei bregethu. Gallwch chi ddweud, mewn llawer i le, mi roedd Iesu Grist yn cael ei bregethu, ond o'na lawer yn cael ei adael allan a tipyn yn cael ei ychwanegu. Ac o'ch chi'n gweld y gwall pan o'ch chi'n gweld y ffrwyth. Ffrwyth mewn bywyd a ffrwyth mewn addoliad, ac yna fe fyddwch chi maes o law yn gweld y canlyniad hyn yn ei hathrawiaeth hefyd, na fydd yr athrawiaeth yn uniongred. Ond oedd hwnna falle'r peth olaf i fod yn amlwg, ond o'ch chi'n dechrau weld yn y bywyd ac yn yr addoliad. A dyma beth sydd yn digwydd, pan mae Iesu Grist, yr efengil o Dduw, pan bod yr ysbrydol yn cael ei amddifadu, yna dyna beth sydd yn digwydd, fe welwch chi pethau mynd ar chwal. A dyna beth sydd wedi digwydd yng Nghymru. Ofer yw y cyfan, ofer yr addoli. Mae'n rhyfedd ond diwedd. Mae'n sŵn o'n beth erchill i ddweud, a chi'n gallu deall allech chi ddeall rai oedd yma, falle blwyddyn neu ddwy yn ôl, oedd yn cytuno gyda ni, ond falle bellach yn dweud, sut allwch chi ddweud bod ofer y capel pen draw na, i addoliad nhw yn ofer? Sut allwch chi ddweud y fath? Mae yna bobl dda yno, mae yna bobl neis yno. A dyna'r iaith i ni'n glywed trwy'r amser gan rai oedd yn ffyddlon. Chi ddim yn gallu dweud mae ofer yw e, ond ydw i ddim yn dweud na, yr ysgrythyr sydd yn dweud hyn. Ofer yw'r cyfan, ofer yw'r addoliad, ofer y pregethu, ofer y caredigrwydd, ofer y lletygarwch, ofer yw'r cyfan. Os nad yw'r arglwydd yn y cyfan. Proffeswyr, ond nid oes gennym le i chwilio'n celonau, i alw ar yr arglwydd iddo fe gadarnhau ni ble ydyn ni'n sefyll. I wneud yn siŵr nad ydyn ni'n pwyso ar ein hymdrechion ni i adeiladu proffes, neu i adeiladu enw da i ni'n hunan yn y cylchoedd iawn. O Dduw Gristno'n dangos i mi fy mod i'n deall.
Dangos i mi fy mod i yn pwyso ar grys ac arno ef yn unig. Dangos i mi mae gwaith ohono ti yw e. Dangos i mi fy mod wedi fy ailenni o ddiw o ddifri. Dyna beth yw e. Gwaith goruwch naturiol. Dyna beth i ni chwilio amdano. O, mae yna gymaint wedi proffesu ac ymdrechu'n galed i fod yn Gristnogion i wneud y pethau iawn am y tro, neu beth bynnag sy'n dderbyniol ym mha bynnag eglwys yw e. I ddweud y pethau cywir yn dibynnu ar ei proffes efallai, ar ei gweithredoedd, wel, cymerwch rybydd. Os yr arglwydd nid adeilada'r tŷ. Dyna chi eiriau. Os yr arglwydd nid adeilada y tŷ, ofer y llyfuria ei adeiladwyr wrtho. Ofer yw'r cyfan fel eglwys, gwaith pregethu, beth bynnag yw e. Tŷ yr arglwydd i Solomon, palas, beth bynnag yw e. Eilwyd Gristnogol, pan ych chi'n dyweddio ac yn priodi ac yn amagu teulu. Ofer yw'r cyfan, nad yw'r arglwydd yn y cyfan, fydd e'n mynd yn adfail. Fydd ar chwal. Gwnewch yn siŵr fod yr arglwydd yn y cyfan. Wel, gwnewch ni symud ymlaen yn ail. Adeiladu gwerthfawr. Wel, o ran adeiladu. Does dim ots pwy sydd yn rhan o'r adeiladu, gellir bod nifer fawr yn helpu'r adeiladu, neu gellir bod y cynllunwyr gorau gyda chi, pwyll gorau. Dychmygwch chi eglwysi modern heddiw. Falle bod yna lawer mewn falle eglwys, nifer o bobl i helpu. Ac mae yna tuedd ond oes i fod yn genfigenus. O, mor hyfryd byddai gallu galw ar hwn a'r llall i wneud y dasg yma, rwy'n arall i wneud y tasg arall, ar rhannu'r tasgau yn lle gwybod bod rhaid i'r un pobl wneud yr un pob peth. Ond i ni ddim mewn oes felly, ni mewn oes fach iawn, dim llawer gyda ni. Rhai capeli, can nhw ddigonedd o bobl. Pobl sydd yn gallu gwneud pob agwedd o'r gwaith a helpu ysgafnhau'r llwyth. A gallech chi cael y cynllunwyr gorau. O, mae gyda ni aelodau yn y capel, allech chi ddweud, o, maen nhw'n dalentog, maen nhw'n gallu cynllunio pethau'n dda, maen nhw'n gwybod fel i gyrraedd allan, a maen nhw'n gallu drefnu fe'n drefnus. Maen nhw'n gwybod fel i cael y posteri a peth ar y we, a'r ysbysebu, a maen nhw'n gwybod fel i wneud yn ddeniadol, a maen nhw'n gwybod fel i cael pobl mewn, a maen nhw'n selog, maen nhw'n llawn sel, maen nhw'n frwdfrydig, mae llawn gallu, llawn dychymyg hefyd, fel i wneud yr oedfa yn fwy deniadol i bobl. Ac maen nhw'n glyfar, maen nhw'n gallu wneud yr oedfa llawer haws i'r gapel i fwynhau'r oedfa. Falle digonedd o arian. Falle digonedd o arian i gallu cynnal. Sawl un i fod llawn amser. O, digon o arian. Digon o arian i gynhyrchu pob math o adnoddau ac i gyflogi pob math o weithwyr. Ond os nad yw'r arglwydd yn ganolog, gwastraff amser yw e. Gallwch chi cael eglwys o 2-3 mil sydd yn gallu anfon posteri a phamffledi allan i degau o filoedd o bobl. Gallech chi cael y wefan fwyaf cyffroes, fwyaf deniadol. Rhwyddau i'w ddefnyddio. Gallech chi cael rhywun i bregethu sydd yn slick ac yn ifanc ac yn ddoniol ac yn gallu fod yn fachog ac yn gallu cadw sylw pobl. Allech chi cael y cyfan. Ond os nad yw'r arglwydd yn y cyfan, os nad yw'r efengyl yn cael ei phregethu yn bir ac bod yr ysbryd glân yn bresennol a bod yr arglwydd yno ac mae fe sydd yn adeiladu, yna ofer yw e, gwastraff amser. Rhaid i'r arglwydd adeiladu. Rhaid bod Crist yn ganolog. Mae ef yw'r garreg holl bwysig y congolfaen. Actau 4 adnod 11. Hwn yw'r maen a lyswyd gennych chwi'r adeiladwyr, yr hwn a wnaed yn ben i'r gongol. Dyna pa mor bwysig yw e. Mae'n garreg pwysig. Effesiau 2:20 wedi eich goruwch adeiladu ar sail yr apostolion a'r proffwydi ac Iesu Grist ei hun yn ben congolfaen. Os nad yw Crist yn ganolog, ar hyn y mae'r ysgrythyr yn ei ddweud am Grist. Nid be mae dyn modern yn ei ddweud. 1 Pedr 2, 6 a 7. Oherwydd paham y cynhwysir yn yr ysgrythyr, weler wyf yn gosod yn seion ben congolfaen etholedig a gwerthfawr. Ar hwn a gred ynddo ni sgwaradwyddir. I chwi gan hynny, yr rhai ydych yn credu y mae yn urddas, eithir yr anfuddion, y mae na wrthododd yr adeiladwyr, hwnnw a wnaed yn ben y gongol. Ond ydy yn wir?
Sylwch bod llawer wedi wrthod ac wedi adeiladu ar sylfaeni arall. Ond ydy ni fel cenedl eglwysi ar hyd a lled y wlad wedi adeiladu ar ryw garreg arall, ar weithredoedd, da, crefydd, capelyddiaeth, canu'r emynau, cymanfaoedd canu, holl bethau yma'n bethau da, petai nhw'n ganolog ar yr Efengil ac ar Iesu Grist, ond wedi dod yn rhywbeth fel Iddewiaeth, yn draddodiad, seremonïau, arferion, gweithredoedd da, ymdrechion. Na fydden ni'n pwyso'r Grist ac arno ef yn unig. Pam fod e mor bwysig y dylsyn ni bwyso ar Grist? Pam i ni'n mynd ymlaen? Mae dyma beth. Ar wahân dwi'n newydd dweud, ofer yw'r cyfan, mae'r ysgrythur yn dweud yn blwmp ac yn blaen i ni. Ond hefyd i ni'n gwybod trwy gydol yr ysgrythur y mae Crist yn cael ei ddyrchafu fel yr unig ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, a ni all neb gyrraedd y tad ond trwy Grist. Ond mae e'n holl bwysig a mae fe yw'r un y mae'r tad wedi anfon i ddelio a'n pechod. Nid yw'r tad wedi trefnu unrhyw ffordd arall i ddelio â phechod. Dyna pam, does dim ffordd arall. Nid yw Duw wedi dweud bydd amryw grefyddau yn opsiwn i gyrraedd y nefoedd. Petai hynny'n wir, allwch chi dderbyn crefyddau'r byd. A os yw hwnna'n wir, does dim ots i ni gyd uno a pob math o bobl, pob math o capeli. Ond os nad yw Crist yn ganolog, does dim modd i ni sefyll gyda nhw. Ac mae ofer yw'r cyfan. Dyma pam fod e mor bwysig, Crist yw'r unig ffordd y trefnodd y tad y byddai'n delio gyda pechod. Does dim ffordd arall. Iesu Grist yw ein proffwyd, ein hoffeiriad, ein brenin, ein proffwyd. Fe ddangosodd y ffordd i ni. Dywedodd Crist mae ffordd gywir yw trwyddo fe. Trwy bwyso ar Grist yn llwyr, nid ar ein hymdrechion ni. Mae Iesu Grist wedi dweud wrthyn ni. Yr unig ffordd i cael cadwedigaeth, yr unig ffordd i cael sicrwydd cadwedigaeth yw trwy bwyso ar Iesu Grist, ei fywyd a'i farwolaeth. Peidiwch â phwyso ar pwy i chi neu beth i chi, ond ar Grist, ar ei berffeithrwydd ef, achos iddo fe gyflawni'r gyfraith yn ei lle. Mae e wedi wneud mae Iesu Grist wedi cyflawni'r gyfraith yn llwyr i'r lythyren yn ei lle. Fe a gymerodd y gosb yn ei lle. Mae Iesu Grist wedi mynd i'r groes, ac ar y groes yno dioddefodd e colledigaeth am ei holl blant. Ni'n gweld mae fe'r offeiriad, nid fel offeiriad ddynol, nid yn unig i Iesu Grist eirio dros ond fel ni'n gweld yr offeiriad gynt yn aberthu anifeiliaid fel offrwm ger bron Duw, ond beth ni'n deall gan Iesu Grist, fe yw yr aberth. Nid oedd rhaid iddo fe aberthu anifail, oen, neu gafr, doedd dim angen iddo fe, achos oedd Iesu Grist, fi yw'r aberth. Dyna sut mae'n offeiriad i ni. Fe ath i'r groes fel yr aberth yn ein lle ni. Fe roddodd ei einioes. Fe a dywallodd ei waed yn ein lle ni fel y gellym cael ein golchi'n wynach na'r eira. Sylwch bod y cyfan o Dduw. Dyw y tad, dyw y mab a dyw yr ysbryd glân. O fe'n hetholwyd ni. Fe ddaeth Iesu Grist i dalu'r pris am ein rhyddid ni. Fe ddaeth yr ysbryd glân a phlannu hedyn sancteiddrwydd, hedyn bywyd yn ein heneidiau ni. Agorwyd ein llygaid ein heneidiau i weld ein pechod, ein hangen am Grist. Mae hwnna i gyd o Dduw. Mae iachawdwriaeth y Cristion, mae'r adeiladu o Dduw, y cyfan, yr etholiad, y cynllunio, y trefnu, y proffwydo. Iesu Grist yn dod ac yn arbyw y bywyd perffaith, marw ar y groes yn cymryd ein cosb ni, atgyfodi ar y trydydd dydd yn fuddugoliaethus, yn aneiriol i ni yn y nef. Nawr, ar ysbryd glân yn cael ei anfon lawr, ac nawr mae yn dod ac yn agor llygad y neidiau, ac yn argyhoeddi y neidio i pechod, ac yn arwain nhw at Grist ac at y groes. Mae'r cyfan o Dduw. Hynny yw, mae gwyrth yn digwydd. O'r dechrau i'r diwedd, ond fel y dywed y salmydd, mai gwaith yr arglwydd ydyw, mae dal cyfrifoldeb ganddo chi. Mae dal rhaid i chi edifarhau.
Mae'r arglwydd sydd yn ein galluogi i weld ein pechod ac edifarhau, ond dal rhaid i chi edifarhau. Rhaid i ni gredu. Mae'r arglwydd sy'n rhoi rhodd o ffydd i ni gredu ac i ymddiried yn hyneidiau, mae dal rhaid i chi bwyso ac ymddiried a chredu. Mae'r Cristion yn gallu tystio hyn, mae'n ddirgelwch sut mae'n gweithio, i ni ddim yn gallu esbonio fe'n well na hynny. Yr unig beth ni'n gallu dweud yw, credwch chi, ond i chi'n cael yr rhodd o ffydd i gredu. Dewch at y groes, ond mae'r ysbryd glân yn arwain chi, ond mae dal rhaid i chi ddod. Edifarhewch, ond i chi'n cael y nerth i wneud hynny. Pwyswch ar Grist, mae'r rhodd o ffydd yn cael ei rhoi i chi. Pan mae gwaith yr arglwydd ydyw, dyna wahaniaeth. Mae yna wahaniaeth, ond oes na. Pan mae yna broffes, fe fydd yn dod yn amlwg maes o law. Mae proffes wag, adeiladu ar rhywbeth ffals yw ofer. Ond pan mae yna broffes o Dduw, pan mae e'n waith o'r arglwydd, mae yna wahaniaeth mawr. Chi'n gwybod pam? Achos bod gwyrth wedi digwydd. Bydde fe'n rhyfedd, bydde petai gwyrth ddim yn arwain at syfrdan. Mae'n wyrth. Mae'r baich yn syrthio. Mae yna lawenydd yr efengil yn dod mewn i enaid. Wrth gwrs, mae yna fywyd o ddelio a'i pechod a crwydro ac edifarhau. Wrth gwrs bod hwnna'n wir. Ond mae yna wyrth wedi digwydd. Sawl gwyrth i ni'n gweld yn yr oesol i ni'n byw yn ni. I ni pryn yn gwyddi, ni'n gweld ac i ni'n ddiolchgar amdano fe. Ond does dim llawer, mae yna lawer i broffesi'n digwydd, ond dim am wahanu o'r byd, dim sancteiddrwydd, dim llawer, dim Cris ac Ef yn ganolog. Ond dyma'r preswm, mae'n ofer os mae chi sydd yn adeiladu, os gadael Crist allan, na'r pethau bwysica. Ond dyna wahaniaeth pan gwelir bywyd a sancteiddrwydd a gwelir awydd i blesio i waredwr. Dyna i chi wahaniaeth. Mae'n hyfryd i weld. Mae'n gyffroes i weld pan mae'r arglwydd yn y cyfan. Wel, yn olaf ac yn drydydd yn fyr, yr adeiladu parhaol yma. Os yr arglwydd nid adeilad ar tŷ, ofer y llyferiau adeiladwyr wrtho. Os yr arglwydd ni cheidw y ddinas, ofer y gwyliau ceidwad. Am adnod bod gennym hefyd geidwad y ddinas. Gellir fod na wylwyr y ddinas ym mhobman. Ar y tyrau, ar y waliau, fel y cestyll, pobl yn edrych allan. Falle bod digon o weinidogion efallai ar un cyfnod. Gellir fod popeth yn ei le, ond nid oes na beryg. Wedi clywed hyn o'r blaen, cael ei ddweud, popeth yn ei le dyn ni. Beibl cywir, llyfr y minnau cywir, pregethu, popeth yn ei le. Pan glywes i na, meddyles i, felly beth i chi newydd ddweud yw does dim byd yn ei le. Os i chi'n jyst yn rhestru'r peth yna. Achos gellir fod popeth yn ei le, bod yr cyfieithiad cywir gyda ni'r un gorau, nid yr ein modern yma sy'n gadael pentwr o eiriau allweddol allan, ond bod yna gyfieithiad da ni ar y myned, dim yr rai plentynnaidd yma, llawn tonau bydol, na, mae'r myned tonau ysbrydol da ni. Allen ni cael y cyfan yn ei le, ond os nad yw'r arglwydd yno, ond nid oes na beryg fel yr Iddewon, i ni golli'r arglwydd. Rhaid i'r arglwydd fod yna. Os yr arglwydd ni cheidw'r ddinas, ofer y gwyliau ceidwad. Ofer yw'r holl bobl, popeth yn ei le, os nad yw'r arglwydd yn y cyfan. Ond yr hyn a wyddwn hefyd yw ei allu Efi'n cadw ni, pan ei fod yn waith o Dduw. Pan mae Ef yw'r adeiladwr, y mae hefyd yn abal i'n cadw hyd tra gwyddordeb, ond nid yw hwnna'n gysur hefyd i'r Cristion, ei fod yn abal i'n cadw ni. Os yw'r arglwydd yn y cyfan. Rhufeiniad 8 adnod 1, nid oes gan hynny nawr ddim damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu, yr rhai sydd yn rhodio nid yn ôl y cnawdydd yn ôl yr ysbryd. Be bynnag ac y hydd ar un drwg, unwaith i ni yng Nghrist i tragwyddoldeb, ac fe fydd yn ein cadw ni'n ddiogel. Gwrandewch ar y geiriau yma, diwedd pennod 8 o'r Rhufeiniad, adnod 33 ymlaen. Oedden ni'n gallu derbyn cysur o hwn, pwy a ri ddim yn erbyn etholedigion Duw. Duw yw'r hwn sydd yn cyfiawnhau.
Pwy yw'r hwn sydd yn damnio? Crist yw'r hwn a fi farw I yn hytrach, yr hwn a gyfodwyd hefyd, yr hwn hefyd sydd ar ddeheilad yw, yr hwn hefyd sydd yn erfyn trosom ni. Pwy yn gwahana ni oddi o'r gariad Crist? Dyna chi gwestiwn, pwy sy'n mynd I wahanu ni o gariad Crist? Os yw'r gwaith o Dduw, os yw'r broffes wedi seilio ar waith yr arglwydd, nid proffes o ganlyniad I ryw emosiwn, ond o ganlyniad I waith yr ysbryd glân ar yr enaid. Pwy a gwahana rai felly oddi wrth gariad Crist? Ai gorthrymder, neu ing, neu ymlyd, neu newyn, neu noethni, neu ynbydrwydd, neu gleddyf, megis y mae'n ysgrifenedig dy fwy'n dir ydys yn ein lladd ni ar hyd y dydd, cyfrifwyd ni fel defaid i'r lladdfa, eithir yn y pethau hyn oll, yr ydym yn fwy na choncwerwyr, trwy'r hwn a'n carodd ni pam y mae ef yn ein cadw ni. Adnod 38, canys y mae'n ddiogel gennyf. Na all nac angau. Ydych chi'n gallu dweud hyn? Y mae yn ddiogel gennyf. Na all nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau iddyfod, nac uchder, na dymder, nac un creadur arall ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Dyna I chi gwahaniaeth pan mae'r arglwydd yn adeiladu. Mae'n waith parhaol. Fel dwedes I yn y Salm 121, ni ad e fe droed lithro, ac ni hina dy geidwad wele, ni hina ac ni chwsg ceidwad Israel. Dw e ddim yn gorffwys, dw e ddim yn gadael ni fod. Os yw'r arglwydd felly wedi agosau atoch, os yw'r arglwydd wedi dechrau agor llygaid eich enaid I weld eich anen, yna dewch ato, tra I fod yn agos, ond dyna'r cyngor. Ond nid dyna bydde Dafydd yn dweud wrth I fab, ond nid dyna bydde unrhyw un sydd yn pwyso ar yr Iesu. Dyna yw'r cyngor gorau. Beth yw'r cyngor gorau? Pwyswch arno ef, tra I fod yn agos, credwch yno, dewch ato, galwch arno. Mae dal cyfrifoldeb arnoch I ddod. Ond diolchwch iddo am ei waith yn eich tywys chi at droed y groes. A pwyswch arno. Dyna beth sydd yn bwysig. O pwyswch ar Grist. Rhaid i'r gwaith fod ohono ef. Peidiwch a phwyso ar eich crefydd. Peidiwch a phwyso ar eich proffes. Peidiwch a phwyso ar eich gweithredoedd. Peidiwch a phwyso ar y ffaith eich bod chi wedi gwneud llawer o ddaioni yn yr eglwys, yn y gymdeithas. Na, pwyswch ar Grist. Achos mae'r difrifoldeb y pwnc fan hyn. Os yw Duw yn dweud bod rhywbeth yn ofer, nad yw e'n mynd I talu ffordd. Mae gwastraff amser yw e. Os yw'r arglwydd yn dweud bod rhywbeth yn ofer, yna eisteddwch fyny a gwrandewch. Achos mae e'n bwysig. Os yr arglwydd nid adeilada y tŷ, ofer y llefuriau adeiladwyr wrtho. Os yr arglwydd ni cheidw y ddinas, ofer y gwyliau y ceidwad. Gadewch I ni weddio. O Dduw I ni yn diolch I ti am dy air, yn diolch I ti am y gwaith adeiladu rwy ti yn ei wneud. Ac yn gweddio o Dduw, y bydde di wrthi yn gweithio nghalonau llawer, yn adeiladu eneidiau, yn dod yn o dywyllwch I o leini, ond hefyd yna felly o ganlyniad I hynny'n adeiladu'r eglwys ac yn cadw'r eglwys. Ac yn y dyddiau blin a thrist a thywyll yma, bydde di yn cryfhau'r eglwys. Ac yn peri fod yr arglwydd yn y cyfan. Te'r gweithio ni'n plid, tywalt y lan ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 179. Mae carchar orian angau yn dianc o'i cydwynau a'r ffordd yn olau dros y bryn o ddymder glyn gofidiau. Gen ni sefyll I ganu 179.
A nawr bydd wedi rasu'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.